Tunin Johnny Lever biography hinkho thusim chomcha ana ngai kit ute. Ama hi tuthah a Christian hinkho ahin man pan ahitan, huhhingna akisan tah jeh in, ama hinkho thusim jong iti hin kipatna chule ipi jeh a ahin kisan doh ham ti chu ana ngaikhom kit ute. मैं लोगों को हंसाता था, मगर हंसी मुझसे कोसों दूर थी। दौलत, शोहरत, नाम होने से इंसान खुश होगा, ये ज़रूरी नहीं है। जब ये सारी चीज़ें मिलने के बाद जब आपको शांति नहीं मिलती, तो कोई फ़ायदा नहीं होता। Johnny Lever testimony hinkho thusim chomcha. Johnny Lever hi amin tah ipi ham, chule itobanga nahet nem? Amin tah John Rao ahin, Andhra Pradesh mi ahi. Kum 10 ahi laiyin Mumbai a King Circle kiti slum, mi vaichapen ho chenna muna ana cheng uve. Pathen thilpeh talent aneo lai a pat anei chu ahile, mi nuisah a kipasah chu ahi. Mi umchan tho athem lheh jingin aumna mun u chu aman aseile, India map tobang ahi, ajeh chu nam tampi chengkhom, pao chom chom tho, mi tampi cheng kahiuve, ana ti. Vaichatna hinkho, vaichat kiti jongle, mi vaicha tam lheh jongle, amaho chu amelse thou in ahi. Slum kiti mun ho chu khutdoh neh ding kihol thuthu a, mi vaicha ho umna mong mong ahi. Gentheina a pat akihil dan ana vekhom te. Interview na khat in hitihin question adong uvin ahi. Aumnau chu itobang ham tin thudoh anei le aman hitihin adonbut e. Guju lai le ka insung u tui kakhup chan chan u adim jin, kanu le kapan baltin a tui nen ho chu athal doh ji lhon e. Chule inchunga tin hom neocha cha a kipat tuiva muntina aum jin, kaneo lai ahin gu jouse le insung thil jouse lupna chunga kakoi jiu ahi. Lupna chunga kei jong kading jin, belchan neocha kachoi jin. Tui intinga pat hung phalha ho chu kadoh jin. Tui chu avatna mun atam val jeh chun kadoh pet chun kakihei lele jin. Chule kakhut a belcha chu muntin mun chom a tui valha kadoh ji teng alamdan in kaumdoh jin. Achainan lamdan style jat jat kahin hedoh tan ahi. Hichea pat chun ama jong ahung kipan tai. Training mun dang ima kanei poi, chule mi nuijatna di bep bep chu abol dan experience kahet be jing ahi, ati. Amin jong iti Lever hung kisoh ham ana ngaikhom kit ute. Johnny hi kum 17 alhin chun social platform hoa mi umchan tho a mi nuijatna comedy bol ji ahitan ahi. Kum 18 alhin chun Hindustan Lever kiti company a chun apa toh na ana tong lhon e. Hilai muna chu program ho teng mi anuisah lele jin, amin Lever tin aphung min bangin ahung um tai. Hitia chu John Rao chu Johnny Lever ahung kisoh a, tuchan a ihet u amin khu ahitai. Acting lama lolhinna ichan a ahin nei ham career masapen chu ana veu hite. 1980 kum chun film producer khat in Chennai a tohna film khat a apansah le ahung minthang doh in, aban Bollywood a tohna bolna a hetthei mi nasatah khat chu ahung hitai. Minthanna, haona, chule pachanna le leiset nopsahna, khutdoh tobang hinkho a pat sum choi vannoi muntin tol anop nopna mun che thei bol mi ahung hitan, nom asa lheh tan ahi. India a pat America chena dia London vanlenga kijot pa ji ahin, pung 18 lut di chu pung 20 vel teng le passenger ho manbei a ju ahop u chu adon jin nom asa lheh. Ju le sa in ahung ngol tan, ajinu toh kina jingin ju ngol vei in ahung um tai. Thil dang a neipho a naphun thei u ahi. Ju kadonna chunga vang thipchet a na um ngai u ahi, ati. Keiman na hatoh a katoh a, sum kahol kakenga kadin ahi. Kanopsahna kalel teng olna kipana kanei ahi, tin ajinu koma chun asei jin ahi. Niseh in ju hai bottle khat le akeh adon jin, cigarette, churup packet li achep jin ahi. Aman asei jin, kaji toh kakinahna aum ji teng, kipana tahbeh chu insunga aum thei tapoi ati. Mi nuisat kibol bol jing ahivanga, asunga kipana kinei mong mong lou hinkho chu kana hi. Lungmonna dihset chu kahinkhoa kipat gamla tah chu ana hitai ati. A insunga thilsoh khohtah khat chu achapa angong abohdoh neck tumor cancer khat ana neiyin. Hichun Johnny Lever chun achapa khat seh bou aneiyin, Julius a nopsahna party hinkho chu janseh a noptah a aman laitah chun achapa angonga abohdoh cancer khat aum in doctor hon aveuvin ahile operation bol ding ahi ati tauve. Hichun operation dia a-at uleh thajung tampi lah a aboh cancer aum ahetdoh phat un operation abol tapouve. Operation abol thei talouna jeh u chu doctor hon operation a Johnny chapa apuilut nikho pung 2 jou chun Johnny koma doctor khat chun, nang jong hung lut in ati. Johnny chun aseina chun, hichun operation theatre chu kalut le table chunga kachapa akijam kamun, angong akiatna jong kamun ahi. Ahin abohdoh cancer vang chu a-atdoh nai hih uvin, doctor pan Johnny koma aseiyin, cancer abohdoh chu operation bol teng i-at khel thetna, minor mistake thajung themkhat i-at khah le amai apat avei lang jouse langthi paralyze hiding ahi ati tauve. Doctor hon hiche asei u toh lhon chun akiatsa jong chu anung khuibit uvin, doctor hon apom alen cheh cheh jong chu achuti umdan sah tauve. Chujou apat chun doctor specialist koiman ima alona jeh ahe tapouvin operation bol ngam talou ahi tauve, tin Johnny chun aseiyin ahi. Achapa dam ding deina jal chun mun jouse damna ding ahol tauvin ahi. Khutlam ve ho Hindu astrologer, ahsi apat phuisam ho tampi jong avetsah un aphachom tapoi. Astrologer khat pa dihset chun hitin asei e, nachapa hi 2002 chan bou hing ding ahi, chujongle chuteng le thi ding ahitai tin aseipeh in, genthei lungdon atoh cheh in ahi. A insung diuva lungdonna angahna hi ahitan, taona mangthei jouse jong akimupi uve. Hou chom chom Hindu a Swami Guru kiti jouse jong akimupi uvin, hinlah panna bei ahitai. Lou le ai, Ayurvedic, homeopathy kiti ho chule damdoi ajat jat peh lou te kanei pouve. Chule kachapa angonga abohdoh cancer chula aphachom mong mong pon ahi ati. Hitia lunggim tah a aum jing laiyin alungsunga thudoh tampi ahung umin, hiche ho chu ahile, kahouna sum le pai le kaminthanna ho jousen kachapa hi ahuhdoh jou nadem? Kachapa huhdoh ding, damsah ding thanei khatcha umlou hitam? Hichun Johnny Lever jong alungdong mong mong tan, achapa damlouna panpi thei, damsah thei mi umlou ta, tin lungdong lheh tan ahi. Johnny in achapa koma athusei ho chu ahile, kit imacha nang damdohna ding kabol thei a aum tapoi, tin achapa koma Johnny in aseiyin ahi. Nadei pen thil dang aum le seiyin kapeh thei nahi ati. Achainan Christian houin tampi ana che pan uve. Taona atao thei chan ataosah tauvin ahi. Amahon Christian atao hon kinepna thei aseipeh u chu ahile, cancer chu lahdoh a hung um ding ahi, olmo hih in, nachapa hung dam ding ahi, ana tiuvin ahi. Johnny in, o, henge atijin, ahin kum 2 chan achapa abeh beh man ahi, ana dam thei nai hih in ahi. Ana dam thei nai pon ahi. America family tour ache chung chu, hichun America gam a aji le acha toh ache tauvin ahi. Sunday nikhat chu houin khat a pastor pan achapa ngong a aboh chu amudoh tan, houin kikhen in cancer damlou ham tin adongin ahile, Johnny in henge tin adonbut e. Pastor pan Johnny lungset mel in aven, sopi New York a pui lhon teitei in Sloan Kettering Hospital mun a puiyin, nachapa damdoh teitei ding ahi. Pathen in adamsah ding ahi atitai. Hitia Pathen in adamsah teitei ding ahi, tia avel vel a pastor pan asei chu Johnny in agel tan, amel cheh in kinepna thah alung chunga anei tan ahi. Hitia pastor pa kamseng chun tahsan le kinepna eipe tin Johnny in aphongdoh e. Pastor pan doctor hiche huche aphai tilouva New York a Sloan Hospital a pui leu hen, Pathen in adamsah ding ahi atitai. Hichun lungmonna khat tahsanna muchi Johnny apeh ahi. Hichun eitongkha lheh e tin Johnny in aseiyin ahi. Tahsan tahbeh thua ajih toh Johnny akihoulimna. Ajinu toh houin adinkhom lhona kihoulim lhon lai chun Johnny lungthim a ahung umdoh thu ho chu, kataona Pathen in asang nadem, thil kidang asoh thei nadem, michonse keima taona Pathen in asang nadem. Johnny ajinun akoma, tua ipi dia check up a ipui got lhon ham, operation la hithei chomlou a, paralyze le mitcho thei hichu me, ichapa lhon ahi atitai. Johnny in ajinu adonbutna chu ahile, ven, doctor pan asei chu aphanai, ahin Pathen tahsan ute, Jesu hingjing Pakai ahi tia pastor pan asei chu atahsan e ati. Johnny jinun ajah a, Jesu ahing ahile aman nakoma thu asei ding hilou ham? Aman ipi asei em? Ama toh kihouin lang asei sei bol tate achutile. Jesu kamcheng athusei ngaiyin ipi asei mongmong em? Kachapa, ichapa lhon hi Jesu anop le vang kei jong anomsa kahi ati kit e. Jesu thusei Johnny in ataopehna ajah. Ajinun hitia asei jou chun Johnny adilsun atao pan tai. Vo Pathen, Jesu minin thu neiseipeh teitei o. Ipi kabol ding hitam neihil in ati. Johnny in a testimony a aseina a, Jesu o ajah dan aphongdoh e. Dilsu a ataopen in, o khat ahung dingin ajah a, kachapa, operation bolna muna nangma chen, kicha hih in, keiman kaumpi nai ati. Hichun Johnny atahsa pumpi akithingin, kidang asa lheh tan ahi. Ama le ama o ham ahilouleh Pakai o ham tia eihon igel mai thei u ahi. Johnny vang chun, Pakai Jesu o mongmong ahi ati. Chuphat chun Johnny in, nangma thuthu hitahen Pakai atin, adingdoh tai. New York a hospital ajot kon uva amani jicha umchan lhon chu ahile, kithing pumpum a kichatah a um teni chun Jesu thu ngai dia ama khut a pedoh ding chu bou kinepna anei lhon ahitai. Koima dang in la acha lhon chu domsah jou talou ahi. Pakai lunglam ahile ichapa lhon damdoh teitei nante, olmo pote tin akitilkhou lhon e. Pakai kengbul a taona pumin akipe theng lhon tan ahi. Tahsanna kalsonna anei u. Chua thil kidang tah chu ipi ham itile, tahsan thahatna ahi. Ajeh chu ajinu toh Jesu atahsan lhon tan. Operation apat ijemtia achapa paralyze a mitcho hung hi ding jongle akhoh tapoi. Jesu thu ngai patpat ding ahi. Jesu bou ikinepna lhon ahitai. Aman ichapa lhon adamsah ding ahi ati lhon e. Mi tampi achapa lhon dia tao ho jong operation apui lhon ding ahetsah lhonin, taona angaichat lhon ho jong aphongdoh in ahi. Achapa lhon operation hung kibol. Ajinu toh Johnny le val in operation din che tate akiti lhonin, ajinu jong anom tai, kichat tijatna ho jouse dalhan Jesu thu ngaiyin tahsan pumin operation theatre room a achapa ngeitah lhon chu atohlutsah tauve. Achapa hung damdoh thilsoh kidang tah. Johnny le val in aseina a, kachapa chu masanga doctor hon operation akibol le paralyze le mitcho ding ana tiu kagel le, dipcha nan kadim lhonin, ahin Jesu kagel lhon le kinepna le tahsanna kanei lhon e ati. Johnny in asei chu, kachapa pung 3 jen operation abol jou u chun room a pat ahung pot tai. Achapan aveilang khut ahin jap in ahi. Kipana dimset in kamitlhi apot in ahi. Kei chun aveilam jouse hung lang thi tante katin kahisah in. Chujoh chu hitalouvin damsel in kachapan kakoma, Hepa, ven keima ima kati tapoi, kadamsel tai ati. Johnny le val kipana chu Jesun achapa adamsah chu ahi. Aman aseina a, jingkah pung 11:30 jingkah lama hospital a pat hung potdoh pa chu nilhah lam pung 12 chun video games akichem pan tan ahi. Imacha boina um talou, damsel tah kachapa atin ahi. Johnny le val hinkho hung kikhel ta. Jesu nungjui hita, aman hicha kona hi Christian ahin kisan a, ahinkho thahbeh a hung kikhel chu hilai pat a hung kipan ahitai. Aman aseina, kachapa ahung damsel nikho chu keima hinkho akikhel nikho jong ahitai, ati. Kachapa hin damsah taha tah power chun keima lhagao a eidamsah ahitai. Michonse kahi chule keima machama thilpha ima kabol theilou kakihetdoh e. Pakai koma kachonsetna jouse kaphongdoh e, ati. Johnny Lever in asei khat chu, achapa damdohsah taha tah chu Pakai in achunga apetan ahi. Kajungolveina a pat jo theina tha Pakai in eipen ahi. Kakam a thuphalou sei, mi seiset kiti jouse jong kapeitan ahi. Cigarette packet li niseh cheh pa chun, duchatna hung um teng Jesu thahatna jalin galjona kaneitan. Chule juhai khat le akeh niseh don pa chun Jesu thahatna jalin kangatan ahi. Bel kiti abonin kadon tapoi, Jesu eihatsah pa chu Pathen vah lai kamu kasunga alut chun thahatna jong eipetan ahi. Pakai a kon vah insunga ahung teng thaneina tah ahung tha ji. Hiche thahatna a pat galjona kanei ahi. Jesu nungjui kahitai, Jesu Christa chu lengho jouse dia leng chule Pakai jouse ho Pakai ahi, ati. Aman testimony a hicheng hi ahin sei ahin, ahinkho kikhel lona, Christa ahin kisan lona, hiche a kona, ahin tua kona ama hung kikhel ahi. Hiche a pat chun aman jong ahinkho thusim a konin mi kikhelna thei tah hinkho ahin sim pan tan, chule mun chom gam chom a jong thusei dingin akou lele jing, hitichun Pathen thu alhangsam le jingin ahi. Tuchanin ama hin Pathen tahsan tah in hinkho ajeh cha toh mang jing tauvin ahi. Tuna dingin biography Johnny Lever chungchang thu in seina chan chu hitan. Chutobang thusim na ngaisah uva, chule ngaina sah uleh like, subscribe, chule share ana bol seh ute. Lungset tah in share na bol utin comment chu lunggel jouse comment box a hin sei ute.